Hello guys, what is happening? Shwt mae pethau, croeso nôl I PopT. Nawr boys, fel chi wedi ddyfalu yn barod mi'n siŵr, mae heddi yn fideo reit wahanol achos Sai yng Nghymru boys, fi dramor, fi ar fy holidays. fi yn un o ddinasoedd mwyaf Ewrop ar y funud yn Madrid, Sbaen. Ac heddi yn y fideo, fi am ddod â chi gyda fi I weld be fi'n neud ac hefyd yn fwy bwysig, be fi'n bwyta achos mae'r bwyd yma yn anhygoel. So felly, eistedd nôl, ymlaciwch a joio Madrid gyda fi. Lots o ham. Cheesecake, cake of cheese. Like mae yna gymaint o ddewis, fi ddim yn gwybod be I got. Felly na I drio popeth. Spider-Man. Uh-oh. A dyna ni, cwpl o dyddiau ardderchog yn Madrid, Sbaen. Fi di mwynhau mas draw yn cerdded o gwmpas y ddinas hyfryd prydferth yma yn yr hael, mynd i'r museum, hefyd mynd i'r zoo I weld ran anifeiliaid I gyd, ond yn fwy bwysig, chi'n gwybod beth sy'n dod, ond I di mwynhau y bwyd mwyaf dim, enwedig y garlic shrimp na ges I ar diwrnod 1. Gobeithio chi di mwynhau Madrid yr un faint a fi.